Pini niphai 25 September achiklo Diphu arongsopi along kedamtang Diphu MLA Bidya Sing Engleng arloso alam ke keklang pen ajoksi ilitum Karbi Anglong along abangke non puthot longri kepaklar pon thuji aphan pu Karbi aron barim mate Honghari aron ateng pen horbong arnam pu ponlo. Laso asai kedeng pon APHLC asong pen matha ponsi Karbi Anglong alongri kepaklarji aphan lapen itum akhei kaike sitame kereng dun longverji aphan lahai kasa-urtu akam pen kachepajok thekji aphan pusi Hemphu arnam aphan aron ateng pen horbong arnam pini abang pu pon bomlo. Itum longri kangthim, longpat kangthim, itum longri aphan, aro thai do Karbi, Karbi longri, Karbi longri, Karbi atum nangchalon atum.